וכי אגור איתך גר בארצכם לא תונו אותו כאזרח מכם יהיה לכם הגר איתכם ואהבת לו כמוך כי גרים הייתם בארץ מצרים אני אדוני אלוהיכם לא תעשו עוול במשפט במידה במשקל ובמשורה מאזני צדק אבני צדק אפת צדק והין צדק יהיה לכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים ושמרתם את כל חוקותי ואת כל משפטי ועשיתם אותם אני אדוני